¿Cómo hace la oveja? ¿Y cómo hace el mico? ¿Y cómo hace el elefante? ¿Y cómo hace la vaca? ¿Y cómo hace el pato? Cuac, cuac. ¿Y el gato? Muy bien. ¿Y cómo hace? ¿Quién más? El perro. ¿El perro? Wow, wow. El elefante. El mico. ¿El gato? El león. El león. ¿Cómo hace el león? Muy bien, mi amor. ¿Y la oveja? Muy bien, mi vida. ¿Y cómo dice? La M con la A dice. La M con la A dice. Ma. ¿Más? ¿Quieres más uvas? Dame un segundo. Dame un segundo, te doy más. La M con la A dice, ¿cómo se va? La M con la A dice. Muy bien. La M con la E dice. Bien. La M con la I dice. Creo que tenemos que cantarlo primero. Más uvas. Ya te traen a mami más uvas. Sebastián, ¿y cómo es la canción de la manito? Sebastián, saco una manito. Sebastián, saco una manito, la pongo a bailar, la cierro, la abro y la vuelvo a guardar. Saco mi otra manito, la pongo a bailar, la cierro, la abro y la vuelvo a guardar. Saco mis dos manitos, las pongo a bailar, las cierro, las abro, las vuelvo a guardar. Muy bien, mi amor, bravo. ¿Cómo es que es? Ay, qué mareo. Todo me da vueltas. Ay, qué mareo. Todo me da vueltas. El hombro izquierdo se fue a pasear. El hombro derecho lo quiso acompañar. Y juntos caminan, caminan, caminan. Y juntos caminan, caminan, caminan. ¡Ay, qué risa! ¡Ja, ja, ja! ¡Ay, qué risa! ¡Ja, ja, ja! Las manos Se acarician, se quieren, se besan. Dale tú. los puños se pelean, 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 los puños se pelean, pelean, pelean. ¡Ay, qué risa! Dale, ja, ja, ja. ¡Ay, qué risa!